Jakanya kita nih pakai dirham tuh nyaman bener. Jadi jar Imam Fakhruddin Ar-Razi, duit dibacakan maulid, entah itu duit dari dirham atau dinar, kiasannya asal duit aja sama udah kita dipakai apa? Duit kertas, ya sudah duit kertas dibacakan. Andak duit kertas di hadapan orang baca maulid. Wa khalatatil kaddarahima, setelah selesai duit itu nang dibacakan maulid tadi dicampur dengan duit-duit yang lain. Wa khalatatil kaddarahima li ghairihi, kepada ila ghairihi, kepada selainnya, dicampur duit nang sudah dibacakan maulid tadi kepada duit nang lain. Ujar sidin waqa'at fihal barakatu wala yaftakiru sahibuha, maka duit nang dibacakan maulid tadi ini akan diberikan keberkahan, sehingga nang beberkat sabuting akan maulah beberkat nang lain-lain na ada di dompet atau di mana. Nah imbah itu jar sidin wala yaftakiru sahibuha, nang beisi duit itu kada pacang miskin salawasan. Dan ini mujarab. Ulun setelah tahu ilmunya itu mulai bujang ulun mengamalkan pian. Mulai ulun bujang sampai wahini ulun ada bisi duit itu, bahasa kita di Banua pipikat. Tapi pipikatnya lampahannya cukup diandak di hadapan orang baca maulid. Mulai orang istighfar, mulai maulid sampai tuntung baca maulid. Itu ja lampahannya. Kena gabung lawan duit nang di dompet, duit nang di celengan dagang, duit nang dalam ipok cilai. Tahu lah ipok? Ipok salipe. Di orang toha bahari ipok ya. Ipok salipe baharat bahasanya jadi dompet. Nah, wah ini harat lagi handbag. Oh, handbag itu artinya tas tangan. Orang wah ini jelas harat bahasa apalagi pian nginom ke kafe. Duduk di kafe pian harat kinumannya. Bapak mau minum apa jar kita sweet tea. Tahu lah sweet tea itu pian, teh manis sweet tea. Pina musti ngarannya pret kasapa jar, dikira ngapa hanya gumbili basanga. Harat bener ngarannya ya Allah jurang. Pret chicken ya. Fried chicken terkenal. Kalau fried chicken, padahal fried chicken tuh hayam besanga kayak itu aja. Kita ini diubah orang bahasa salayan udah hal ngingin tuh bandanya. Jadi ulun mulai bujang mengamalkan itu sampai detik ini. Alhamdulillah mujarab ibu-ibu. Ulun mulai bujang sampai wah ini kada pernah kesulitan duit. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal masjid al-anwar litadhkiri maulidi sayyidina wa maulana Muhammadin nuril anwar. Salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad an-nabiyyil abrar wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi al-akhyar. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hassantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa dafa'tu ankumus su'a bila haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi wassahbi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala pada hari ini Allah mentakdirkan kita berkumpul
bermuwajjahah, bertatap muka, bersilaturahim sesama kita dengan maksud dan tujuan di hari yang pertama dari Rabiul Awal ini tahun, kita ingin menjadi bagian orang yang merayakan maulidnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillah, melewati acara maulid ini terjalin silaturahim di antara kita. Ujar Nabi, man ahabba an yubsata lahu fi rizqih, siapa nang hendak Nabi rajakinya dihampar luaskan Tuhan. Bahasa singkatnya, siapa hendak banyak berduit, itu aja. Wa ayyun sa'alahu fi asarihi, dan dipanjangkan umurnya, duitnya dibanyakakan, umurnya dipanjangkan. Hendaklah Nabi dua toh, kuncinya sebuting fal yasil rahimahu, hendaklah menjalin silaturahim. Jadi silaturahmi di antara kita jangan putus, jangan sampai gara-gara duit 100 silaturahmi jadi putus, jangan. Ini melewati momen peringatan maulid seperti ini, silaturahim terjalin. Insya Allah barakat silaturahim terjalin di antara kita, dua kita dapat, panjang umur, duit banyak. Insya Allah. Ini hidup nijer guru, setelah nikmat iman, nikmat Islam kita dapat sudah nih, 3 lagi jasidin dicari. Sekira hidup tuh nyaman, imbah iman, Islam, 3 lagi, nah harus dicari. Umur panjang, awak sehat, duit banyak. Nang 3 nih kurang seuting aja kada nyaman, seuting aja kurangnya nang 3 nih udah nyaman. Panjang umur, sehat awak, duit sejempel pirot kada ada, udah nyaman. Panjang umur, banyak duit, awak garing taros. Seminggu sakale atar orang ke rumah sakit ulin tak, sawat 4 kali rujuk akan orang ke ulin mati. Dirujuk akan ke ulin lah tuh. Mati bian. Amun diantar ke rumah sakit ulin kira-kira mau ampeh sako. Kada nyaman juga, panjang umur, duit banyak, garing bata tarusan, kada nyaman. Kada nyaman. Nih tangan nih bilang linjam dapatnya jarum, cucuk kurang tarus impos, kadanya nyamanan, kada nyaman itu. Sihat awak, duit banyak, umur handap, ada nyaman pulang. Hajar sabulan sugih mate, nah ada nyaman juga. Maka jar guru 3 nenek harus minta kita wan Tuhan, harus dicari lewat mana nang 3 nih kita kawa dapat. Nang panjang umur, awak sehat, duit banyak. Nah panjang umur awak sehat, panjang umur duit banyak, sebuteng dah tadi dapat amalannya. Napa? Menyambung silaturahmi. Nah ini momen-momen maulid nang kayak ini, nah asalnya umanya ijak, namanya samlan kada barawaan. Ayo maulid nih sadang barawaan sudah, supaya panjang umur, banyak duit, umanya ijak namanya samlan nih. Bila ada sama berilaan lah. Nah ini supaya panjang umur banyak duit, tinggal sebuting kita mencari kayak apa caranya supaya awak sehat. Nah ujar Nabi, mun hendak sehat itu salah satu amalannya, alaikum biqiyamil lail fa innahu da'bus salihin qablakum wa qurbatun ila rabbikum, sampai akhir hadis Nabi menyebut wa matradatud da'i anil jasad. Alaikum biqiyamil lail, ilzam alaikum, rancak-rancak bangun malam, rancaki bangun malam. Maaf Pak, sumbahyang bangun malam baka mehwara. Aku bangun, nah guru aja baka mehwara, bangun sembahyang. Da'bus solihin itu gawian orang soleh bahari. Wa qurbatun ila rabbikum itu mendekatkan kalian kepada Tuhan. Paampihannya Nabi menyambat wa matradatud da anil jasad, bangun malam itu menolak penyakit masuk ke awak. Jadi orang nang rancak manahajud insya Allah sehat terus.
ulun ada bisi paguruan di Amuntai, ngaran sidin Ki Haji Abdul Bari. Umur sidin hari ini sudah 70 tahun. Sedikit pun kada ada penyakit. Darah normal, gula normal, kolesterol normal, asam urat normal, semuanya normal. 70 tahun. Surungi apa aja makan terus. Kada ada nang tutunjulan tuh ada. Napa mualim pian nih ada kan nang kada makan? Tak ada kok jadi. Halabiyo, tak ada aku di sini. Aku makan beritaan di sini. Makan beritaan, tak ada aku kada makan. Surungi daging makan, soteng jauh kada makan di sini. Tulang aja di sini. Kada makan tulang bener ya. 70 tahun. Ini masuk langka loh, mencari orang 70 kada ada penyakit. Masuk langka wah ini. Ada lagi di Amuntai itu Seikong, nang tetuha lagi 90. Ngaran sidin Abuya Ki Haji Abdul Hamid di Palimbangan. Bulang sidin kenal nang kayak guru sakumpul bulang sidin. Bakacamata sidin kenal juga mulai jauh persis guru sakumpul muha. Di Palimbangan situ 90 tahun. Dulu almarhum guru Danau bila sidin garing minta tiupakan wan Abuya ta. Buya Hamid, aku sakit benar kepala, tiupakan sidin ampeh guru Danau sakit. Nah, itu Masya Allah 90 tahun. Kada ada penyakit lalu. Hebat lagi nih deh. Kada ada penyakit lalu tuha masih nginom lon sepret. Ayo, karena tuha-tuha berpikir nginom sepret. Sidin 90 tahun normal. Sebuting aja Sidin penyakit kuning ugai, penyakit ugang tuha. Itu benar guys Sidin. Jurang apa penyakit orang tuha? Ya awak kada tapi kawalawas Sidin anu asam mugiat awak. Itu benar orang tuha. Orang tuha tuh maklum aja harus guring teratur kan kayak itu. Kada kawal lagi kayak orang anom tak. Penyakit tuha, tapi sisanya normal, gula normal, darah normal, kolesterol normal, semuanya normal. Itu amalan bubuhan sidin tuh salah satunya bangun malam. Apalagi jar mualim Abdul Bari itu begisah, aku nur aja sidin, mana hajut, imbah itu sebelum aku turun ke masjid sembahyang subuh, aku mandi dahulu. Dingin ke harinya, napakah tetap aku mandi sudah jadi kebiasaan. Sehat bujuran sehat. Nah nyaman pian panjang umur. Awak sehat, duit banyak. Nah, berkaitan dengan supaya duit banyak, ini ada kaitannya dengan acara maulid. Sebelum kita masuk ke kisah Rasulullah, ulun teringat dengan ucapan Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi. Imam Fakhruddin Ar-Razi rahimahullah, beliau pernah berucap, "Ma min syakhsin," kata beliau, tidak ada daripada seseorang yaqra'u maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ia membaca maulid Nabi ala darahima maskukah, inya membaca maulid di atas duit nang ditempa, fiddatan kanat au dhahaban, baik duit itu ditempa daripada duit perak ataupun duit emas, duit bahari nih, ada dirham ada dinar, itu mata uang orang bahari. 1 dinar tuh jar cilai setara dengan 4 gram saparapat emas 99. Itu duit dinar. 1 dinar, 1 keping duit dinar itu setara 4 gram seperempat emas 999. Emas 99 hari ini harganya 2.400.000-an kurang lebih. Kalau di Palangka terlarang lagi 2,5 juta emas 99. Itu mun 4 gram anggap 2,5 juta. 4 gram udah 10 juta lah. 10 juta tambah saparapatnya berapa? 2,5 juta leh. Iyalah. Berarti 12.500.000 1 dinar ya. Duit orang bahari. Hanjal. Sukih orang bahari itu sebujurnya. Jakanya kita nih pakai dirham tuh nyaman bener. Jadi jar Imam Fakhruddin Ar-Razi, duit dibacakan maulid, entah itu duit dari dirham atau dinar, kiasannya asal duit aja sama udah kita dipakai apa? Duit kertas, ya sudah duit kertas dibacakan. Andak duit kertas di hadapan orang baca maulid. Wa khalatatil kadarahima, setelah selesai duit itu nang dibacakan maulid tadi dicampur dengan duit-duit yang lain. Wa khalatatil kadarahima
li ghairihi kepada ila ghairihi kepada selainnya, dicampur duit nang sudah dibacakan maulid tadi kepada duit nang lain. Jar sidin waqa'at fihal barakatu wala yaftaqiru sahibuha, maka duit nang dibacakan maulid tadi ini akan diberikan keberkahan sehingga nang beberkat sabuting akan maulah beberkat nang lain-lain na ada di dompet atau di mana. Nah imbah itu jar sidin wala yaftaqiru sahibuha, nang beisi duit itu kada pacang miskin salawasan. Nah ini mujarab. Ulun setelah tahu ilmunya itu mulai bujang ulun mengamalkan pian. Mulai ulun bujang sampai wahini ulun ada bisi duit itu, bahasa kita di Banua pipikat. Tapi pipikatnya lampahannya cukup diandak di hadapan orang baca maulid. Mulai orang istighfar, mulai maulid sampai tuntung baca maulid. Itu ja lampahannya. Kena gabung lawan duit nang di dompet, duit nang di celengan dagang, duit nang dalam ipok cilai. Tahu lah ipok? Ipok salipe. Di orang toha bahari ipok ya. Ipok salipe baharat bahasanya jadi dompet. Wah ini harat lagi handbag. Oh, handbag itu artinya tas tangan. Orang wah ini jelas harat bahasa apalagi pian nginom ke kafe. Duduk di kafe pian harat kinumannya. Bapak mau minum apa jar kita sweet tea. Tahu lah sweet tea itu pian, teh manis sweet tea. Pina musti ngarannya pret kasapa jar, dikira ngapa hanya gumbili basanga. Harat bener ngarannya ya Allah jurang. Pret chicken ya. Fried chicken terkenal. Kalau fried chicken, padahal fried chicken tuh hayam besanga kayak itu aja. Kita ini diubah orang bahasa asal lain udah padahal ngingin tuh ay bandanya. Jadi ulun mulai bujang mengamalkan itu sampai detik ini alhamdulillah mujarab ibu-ibu. Ulun mulai bujang sampai wah ini kada pernah kesulitan duit. Sama aja lah. Dan kada pernah duit paget di tangan, kada pernah kan. Ya Allah, alhamdulillah mujarab. Artinya ulun percaya benar waktu guru memadahi itu andaki aja sidin di dompet nang salambar ngene nah nang diandaki di orang maulid nih buat aja dalam dompet, pegang pandiranku aja sidin, kada harapan bahabisan duit di dompet, udah berharapan selama duit itu ada kada harapan habis duit di dompet. Pulang leh. Ini kada bahala biuan lagi nah. Bujuran. Dasar bujur pian inya jar dijar guru jar duit pipikat maulid nih jar sifatnya mangariau. Mangariau kawanannya. Jadi kita andak dalam dompet lo kena aja bahasa saro. Soekarno Hatta janya sini ya datang kena Soekarno Hatta manunte Insinyur Juanda sini ya nah warna biru tuh Juanda kalau lah nah, Kapitan Patimura dosa seribuannya dosa ya Allah. Insya Allah pian untuk urusan duit diberi Tuhan cukup asal pian beisi pipikat duit itu tadi. Kenapa yo duit tuh maka berberkat ya. Ketika maulid dibacakan sir Nabi Muhammad ada di tempat itu. Nah pian naba andak hintalo di hadapan ini kada perlu dibacakan lagi, sudah dibacakan maulid. Ini sudah langsung sir Nabi Muhammad tuh ada di situ. Banyo minta juga. Nang banyo tuh jari Imam Syafi'i mung kada khilaf kayak ini nah kata-katanya. Man qara'a maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ma'in, siapa yang membacakan maulid terhadap banyu, faman syariba dzalikal ma, siapa yang meminum itu banyu, dakhala qalbahu alfu nurin wa rahmatin, masuk ke dalam hatinya 1000 nur 1000 rahmat. Wal muradu bin nuri al ilmu, yang dimaksud dengan nur itu ilmu. Ilmu nyaman masuk ke dalam kita asal kita takinum banyu maulid.
Ilmu tuh jangan dianggap enteng pian. Pian mun sawat ilmu kada masuk ke dalam diri, bungol belalawasan. Inya bila mau ilmu masuk, berarti orang nih masuk dalam kata-kata Nabi, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Orang yang dikehendaki Tuhan baik itu pasti dipahamkan urusan agama. Paham urusan agama, ilmu jalurnya. Nah, ilmu masuk gara-gara napa? Takinom banyu maulid. Imbah itu mun sekadar berilmu aja, rahmahnya kada ada di dalam, kada nyaman juga. Harus ada rahmah masuk ke dalam. 1000 kasih sayang masuk ke dalam. Nah, makanya banyu maulid ini cocok menginumin nang bini nang pamamayan. Ini bukan pian narancak bamamay wan laki ini banyak yang nginum banyu maulid. Bamamay haja hari-hari wan laki. Banyu maulid ini dikinom supaya ampeh pamamayan. Bujur ini. Bila sabutol kada mampan 2 butol kinome. Bila 2 butol kada mampan galonnya kino makan. Laki ke pamamayan sama aja cilai. Laki pamamayan minumi banyu maulid. Inya berkahnya ini berarti ada. Semuanya diberkahi. Bahkan ada lagi dalam kata-kata Imam Fakhruddin Ar-Razi, bila bermaulidan tuh jasidin jangan tak tinggal maandak uyah di hadapan orang maulid nih. Uyah, kalau sidin menyambat bur itu gandum, makanan orang sana. Nah kita nih baras di sini nasi bawa baras saganggam, jadi ya kadang bakarong-karong dia hendak di masjid nih. Saganggam, uyah, sawadah, baras sawadah. Nah, apalagi nang di dapur tuh gula. Nang pasti tak pakai bemasak tanah aja. Itu disuruh Imam Fakhruddin Ar-Razi karena jasidin berkah Nabi itu ada di situ. Bayangkan pian uyah tanah tamakan sarumahan. Wah, untung benar. Jadi kenalah esok-esok nih tolak uyah bawa, gula bawa, baras bawa, banyu bawa. Itu supaya lengkap senjata nih lengkap di rumah. Salah satu padilat orang berisi baras maulid itu selama baras itu digabung dengan baras yang lain diberkahi dan orang tuh kada mau kelaparan. Artinya kada pacang kada beberes tak. Nang kayak apakah rusaknya pahumaan? Umpun orang sidin tetap beberes. Nang kada behuma bangka wah beberes nukar. Kada pacang kelaparan. Semuanya berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi uyah tuh jelek. Uyah tuh penting benar. Bahkan arahan dari Rasulullah napa? Ujar Nabi, siapa nang hendak makan itu lebih bagusnya dulu menjilat uyah. Ada hadis Nabi itu, nah itu ulun kada ingat hadisnya nah. Redaksi bahasa Arabnya ulun kada ingat, cuma maknanya kurang lebih seperti ini. Ini tuntunan dari Nabi lah yang selaku uswatun hasanah nih. Yang kita peringati maulidnya jadi teladan gasan kita. Salah satu teladan Nabi mencontohkan hendak makan menjilat uyah. Arti menjilat itu berarti banyak lah. Adalah, nah jaka Nabi makan uyah tuh bisa saraup. Ini kada jilat aja nah, palit uyah tak. Bismillah. Jilat dulu. Orang yang menjilat uyah sebelum makan itu akan diselamatkan dari penyakit gila. Kena calak. Habis itu Nabi menyambat di ujungnya wajah. Wajah itu sakit parut, sakit lambung, sakit mah ya orang wahine. Nah, supaya pian kada kana mah, amalkan makan itu uyah dulu hanyar makan. Nah, de kita ini ada tahu urusan. Kada bisa lagi nah ulun melihat orang menjilat uyah sebelum makan tuh ada bisa. Jadi ulun pun bertekad bulat nah. Hendak mulai bulan maulid nih kamana-mana bawa uyah saurang. Bujuran kena ulun minta sangwakan wan bini ulun buatakan kena yang buatakan di wadah halus. Itu nah. Jadi kawa ulun bawa kayak itu nah. Jadi kemana-mana kena acara keluarkan di kantong palit jilet uyah dulu. Bagus ini sunnah Rasulullah ini. Jarang ulun melihat sudah. Jadi makan di warung kah, makan di rumah orang kah? Nah kada lagi kita tuan rumah minta uyah kada lagi ambil ke kantong langsung ada uyah seorang. Bagus kayak itu tak bagus. Supaya kita terhindar daripada penyakit. Nah ini penting, ibu-ibu nih penting di rumah tuh cilai uyah tuh nah di meja makan tuh andaki. Di andaki uyah tuh nang bawadah nukar pian wadahnya nang di Informa kah, di Asko kah, di mana lagi nang di wadah-wadah orang jualan nang banda pacah balah tak
Nah nukar pian wadah uyah. Jadi di meja tuh ada uyah, ada gula, terserah aja, ada sahang, ada bapak nang sahang nang beraboknya tak. Nah ada bapak anda ki jadi meja, cuman nang nyata anunya benernya uyah itu diandak di meja. Orang-orang nang faham hadis, paham sunnah itu pastinya mencari uyah dulu sebelum makan, karena itu suruhan Rasulullah. Nah kira-kira tak amalakan lain tak? Nang wahine nih, nang wahine kadala. Nah nang sebelum-sebelumnya kadala. Nah mulai hari ini barang nah pokoknya sebelum makan jilat uyah dulu, itu ingat akan tak. Nah imbah itu jilat arahannya pulang nih, uyah itu jangan dimasak, itu yang paling bagus. Sedangkan kita di benua ini apa, uyah nih dimasaki hintalo bedadar aja, ceplok pacah hintalo. Nah jangan numpahi uyah, uyahnya di dalam situ lalu disangak salah. Nang bujur itu sangahin talo masak dibangkit andak ke piring hanyar diuyahe kayak itu. Uyah tuh jangan dimasak. Nah makanya pian lihat pian masakan orang Arab, masakan orang Arab pian biasalah ke Makkah, biasalah ke Madinah, mudahan nang balum ke Makkah ke Madinah lakas tulakan beretan. Bila hendak umpat ulun kena Januari tanggal 25 Januari insyaallah mau hendak umpat bayar mau penggratis malah lain ha. Amonnya pian hendak tulak mendengar kisah umroh nang menyentuh hati tuh kaina kami ada membuka acara di Hotel Istiqomah Sebarangan Rumah Sakit di Barabai. Acaranya tanggal 23 Agustus hari Ahad imbah Johor. Mun hendak tulak silahkan tulak gratis, tidak dipungut biaya. Pian hendak mendengar kisah Makkah kayak apa, bahasanya seminar tanah suci, gratis, tidak dipungut biaya, dan ada door prize, hadiah disediakan untuk yang hadir. Siapa tahu anda salah satu yang dipanggil Allah. Nah, dipanggil ke sana maksudnya, bukan ke liang lahat. Di Hotel Istiqomah acaranya hari Minggu siang ba'da zuhur lah, karena ada pembicaranya kawan kita dari Jakarta, pembicaranya yang akan membuat suasana seakan-akan pian kada berdiam lagi di Barabai, tapi perasaan pian kayak berdiam di Mekah waktu mendengarnya bagesah kena. Nah itu tak apa jua guru aja aku dengarkan nginto hendak tulak kada jua kada usah nak itu dengari dulu sambil berdoa. Oke ini kah kisah Makkah, ya Allah lakasi ya Allah panggil ulun kayak itu. Nah mudahan lakas tolakan ke Makkah beratan. Ulun bahari jelek kada nyangka juga bang hendak tolak ke Makkah tuh, cuman berdoa terus ya Allah pokoknya ulun hendak ke Makkah sebelum mati. Apalagi bila rancak baca dalail, doanya apa di dalail tak? Ujar di dalam dalail, wa yassir lana ziyarata haramika wa haramihi min qabli an tumitana. Ya Allah, mudahkanlah kami datang ke tanah sucimu dan tanah suci nabimu. Nah sebelum kami mati. Kayak itu Allah doanya dalam dalail. Bila berdoa itu ya Allah lakas, ya Allah lakas, ya Allah hendak ke Makkah. Alhamdulillah 2022 awal pertama kali ulun ke Makkah umroh, 2023 bahaji. Alhamdulillah sampai detik ini ulun minta kepada Allah, ya Rabb ulun setiap tahun harus ke Makkah minimal sekali. Alhamdulillah bila kada sekali dua kali, bila kada dua kali tiga kali itu ke Makkah. Alhamdulillah kayak itu. Dan ulun ke Makkah sila kada berduit ke Makkah tuh berpesawat. Berduit kada sampai berpesawat. Nah itu tak dimudahkan Allah Ta'ala insyaallah. Nah orang-orang di Makkah, orang-orang di Madinah masakannya takun aja nang bisa makan masakan Arab hambar. Kenapa? Masalah uyah orang kadada nang memasaki uyah, karena setiap masakan orang mauyahinya badudi. Misalnya masak apa misalnya ini nasi roti pasti hambar. Bila pian hendak masin pian mau yahi seorang, dan itu tuntunannya mulai dulu seperti itu. Makanya buhan Arab tuh sehat-sehat,
gagah-gagah, kada kayak kita anom loyo-loyo, sudah anom-anom berpenyakitan. Nah, naudzubillahi min dzalik. Jangan. Nah, jadi ini kaitannya sedikit dengan keutamaan maulid. Nang utamanya benar ulun hendak mudahan pian ni berataan banyak berduit. Itu na ulun hendak benar, makanya salah satu amalannya nih, mumpung hari ini hanya pamulaan maulid, berarti masih ada sisa 29 hari lagi. Di mana ada orang aruhan song tulak supaya kawa maandak duit maulid di hadapan kita. Saran ulun maandak duit tuh jangan ganal. Ini maandak pipikat 100.000 pas gas habis. Ngintowai holo aja belanjaakan aja. Nah, jangan orang nang 5.000, 2.000 nang kikiraan kada tagatuk lagi. Nah, kayak itu temulah duit pipikat tak. Nah, buat aja dalam dompet, insya Allah pian. Ulun nah bapak di sini nah ulun duduk nah. Ulun bacakan ingatakan ya. Ingatakan pandir ulun rasa akan keberkahannya. Nang pian belum beisi itu lawan nang sudah beisi itu kayaknya rasa akan bedanya dan keberkahannya. Dan ini mujarrab sudah perkataan Imam Fakhruddin Ar-Razi. Ibu-ibu sekalian yang ulun muliakan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang pengikutnya paling banyak di sejagat raya. Padahal Nabi Muhammad tuh buai kadada beisi Facebook, kadada sidin beisi Instagram, kadada Nabi Muhammad beisi TikTok, kadada Nabi beisi medsos, kadada. Tapi yang mengenal Nabi Muhammad sejagat raya, mau di langit mau di bumi sabarataan pinandu dengan Nabi Muhammad. Satu nama ini yang menggemparkan alam semesta. Sebelum lahirnya sudah dibicarakan, ketika lahirnya menggemparkan, ketika sudah beliau wafat pun namanya selalu digaung-gaungkan. Bahkan di akhirat nanti hanya beliaulah yang bisa menyelesaikan berbagai macam permasalahan. Itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belum lahir orangnya kisahnya sudah banyak jelas Nabi Muhammad. Di mana-mana orang menyambat Nabi Muhammad. Di dalam kitab Taurat ada cerita Nabi Muhammad. Bahkan dalam Taurat itu jelas benar kisahnya. Makanya bubuhan Yahudi itu mereka kada mau melajari anak-anaknya, cucu-cucunya, murid-muridnya Taurat sabijian itu kada mau. Kenapa? Dalam Taurat itu ada salambar, isi pembahasannya bab spesial Nabi akhir zaman. Sebagaimana nang diriwayatkan tadi macam maulid napa jal? Diba kah Syaraful Anam kah? Al-Barzanji. Oh, Abtadiul Imla to kah? Barawingin to kata dek. Abtadiul Imla bismiddatil aliyah. Kayak itu. Oh, di sini Barzanji rame. Oh, sama di kandangan le, kandangan kayak itu juga. Nang tuha-tuha aja nang paket mik corong bunyinya. Abtadiul model kayak itu. Imla bismiddatil aliyah. Allah. Barzanji kayak itu. No, bakal kancangan rajin le. Itu lok sado rajin tak arah kandangan situ tak. Oh, Barzanji, masya Allah. Barzanji Nasar itu namanya. Nya ada Barzanji Nazam. Mun Barzanji Nazam tuh ujungnya ni itu terus ujungnya nazam, bersajak. Dalam Maulid Ad-Dibai itu ada rawi an Atha ibn Yasar an Ka'bil Ahbar, dari Atha bin Yasar meriwayatkan dari Ka'bul Ahbar. Qala Ka'bul Ahbar berkata, "Allamani abi, abahku suwah malajari aku At-Taurata, sabijian kitab Taurat, illa sifran wahida, kecuali salambar abahku kada malajarkan. Wa nang salambar itu kana yakhtimuhu wa yudkhiluhu sunduk. Nang salambar itu dimasukkan abah ke dalam pati, dikunci oleh abah. Sebijian Taurat tuh dilajarkan, cuma salambar disobek oleh abahnya. Nah, falamma mata abi, pas abahku meninggal jaseden,
fatahtuhu, kubuka anunya patinya, ku ambil nang salambar tadi. Faizan, maka tiba-tiba fihi, di dalamnya ada kisah nabiyun yakhruju akhiraz zaman, nabi nang keluar pada akhir zaman. Mauliduhu bi Makkah, lahirnya di Makkah. Wa hijratuhu bil Madinah, pacang pindah ke Madinah. Wa sultanuhu bisyam, kekuasaannya sampai ke negeri Syam. Terus kisahnya itu dalam Taurat cilai andakannya. Artinya nabinya belum lahir, kisahnya sudah ada. Nabi Isa tuh dalam Injil kayak itu juga. Wa idh qala Isa bin Maryam, ya bani Israel, inni rasulullah ilaikum, hai bani Israel, aku ni rasul kalian. Jar Nabi Isa, inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurah wa mubasyiran. Nah ujungnya tak, wa mubasyiran bi rasulin, aku membawakan kabar gembira dengan seorang rasul, ya'ti mim ba'di, inya datang imbah aku kena. Jar Nabi Isa, ismuhu Ahmad, ngarannya Ahmad. Itu dalam Injil. Artinya Nabi Muhammad nih belum datang ke muka bumi, kisahnya sudah ada dahulu. Belum lagi kisah nang di surga, bila ada ngaran Allah, ada Muhammad. Pokoknya ngaran Allah nih selalu bersanding dengan ngaran Muhammad. Nabi Adam itu pian sampai takjub melihat di surga di mana-mana ada Allah, ada Muhammad, ada Allah, ada Muhammad. Siapa aja Nabi Adam Muhammad gini? Sampai Nabi Adam itu kan asalnya hidup sorangan loh di surga leh. Ungot Nabi Adam sorangan di surga. Kada rame jilai sorangan tak. Tuhan paham. Pas Nabi Adam goreng, cabut sidin sabilah tulang rusuk sebelah kiwa. Nah Allah mencabut nih. Ketika Allah mencabut, min dila'in min adla'ihil yusra, sabilah daripada rusuk nang di sebelah kiri dicabut. Nah faja'alahu Hawa'a, maka Allah menjadikan rusuk itu tadi Siti Hawa. Sabilah sebelah kiri kurang, makanya jar bibiniannya lalaki yang tuh tulang rusuknya kada sama, nang kanan lawan nang kiri, ini nang kiri ini kurang sabilah. Nah kaman sabilahnya nih ya jadi Hawanya Adam. Nah Hawanya lakian di mana tapa bini orang situ tak, nya dijadikan Hawa, dicabut sabilah. Makanya pian jodoh itu jadi orang di tangan Tuhan. Ini tulang rusuk nih am sudah mun dasar rusuk kita bibinian tuh nang diulah, kada mau kawin tak orang pasti tak kita. Nah kayak itu rumusnya dah, di mana tulang rusuknya kasitunya panjang bersatu. Nah tulang rusuk nih sabilah, dan ini sifat asli bibinian. Tulang rusuk tuh sifatnya pingkok, didiamakan tambah pingkok, dikarase patah. Itu binian tak, sifatnya bukan pian nih kayak tulang rusuk, didiamakan babanget, ditagur dikarase mbak amok. Maka bila ma amok nih mun puncak amok ya nan datang ke pengadilan tak, aku baik menggugat cerai aja sakakalejar. Nah itu tuh nyari karase bang, itu tulang rusuk sabilah. Jadi asal usulnya bibinian nih sabilah nih. Dan ini pacang rusuk nih ampun siapa, bilanya dasar ada ampunnya tak kawin tak paninya. Itu tak ada orang batakon menulun celeh, guru jamun orang babini dua kayak apa aja, berarti dua bilah lah aja rusuknya dicabut. Jadi jarulun jawab kada dua bilah, men dua bilah kebanyakan kurang, ditatak dua oleh malaikat. Berarti pengguru jar, maka ada aja orang bininya sampai 11 sampai 20, tatak 20 jualan. Nangin tuh sebujurnya kada ada dan kada perlu ditakunakan. Itu urusan Allah nang maulah bapak, malah lain ha. Sama nang orang bersihi masjid kan, itu hadisnya memang ada nang kayak membersihkan kotoran di masjid. Lalu hadisnya mahru huril ain, ya. Huril ain, mahru huril ain, maharnya para bidadari itu membersihkan yang kotor-kotor di masjid. Nah makanya yang paling banyak dapat bidadari itu kaum. Pokoknya di surga ini paling banyak bini kaum. Untung aja bang di surga, jangan di dunia nih
amuk bini kaum. Tahi cacak kah dibarasihi bidadari tak dapatnya sebuting tahi cacak sekong bidadari sawat saraop berapa tuh saraop tuh bidadarinya. Nah nangka itu tuh kan usah ditakuni lagi lo kok bang batakon guru aja mun tahi cacak sekong bidadari tahi hayam pang itu kan usah ditakunkan guru nih ngaran ditakuni jawab baik. Walaupun jawabannya nih ngaur karena memang kadada lagi dibahas bahasanya tuh cukup dikias sahalus tahi cacak aja pahalanya bidadari apalagi kayak tahi ayam. Tapi guru nih kan kada mau kalah wan anak murid jawaban sidin mun tahi ayam tuh aja anu aja sidin bidadari juga cuma bidadarinya lama mungkal. Mangkat tahi tangan pulang anak murid muntahi sapi bang guru ajar. Tahi sapi ya bang guru ajar. Jadi jar gurunya mun sawat toh hai tahi sapi ada di masjid bungol sakampungan. Pikirakan hai kam jasadian sawat sapi naik ke masjid tuh udah bagi sahnya ada bungol lah sakampungan jasadian. Sapi naik ke masjid kayak apa judulnya kita. Nah, asa mustahil sapi berbuat ke masjid. Kecuali benar orang berkurban nyembeli sapi para masjid lapas buka ke dalam masjid mau emon kayak itu sawat nang sapi bakurinah bihira dalam masjid tuh ada bacaannya ninta itu kada perlu ditakunakan. Jadi Siti Hawa aja lah pas imbah jadi Siti Hawa falam mastaiqadha tatkala Nabi Adam bangun waro'aha Nabi Adam malihati lawan Hawa sakana ilaiha rasa nyaman yo mencangangi Hawa nih nya dasar pasangannya lalu nyaman nanya maitihe nah Adam maitihe mbah mencangang wan Hawa damai hati ada rasa yang berbeda tadi sorangan pinagalau mau ungot sorangan dapatnya Hawa ada yang cungkong di hadapan tenang. Nah ini aslinya fungsi bibinian tuh menenangkan kepada lakian itu aslinya fungsi pian nih jelek. Kalau pian jadi binian malah membuat camuh laki pian berarti belum sampai pian ke tujuan itu. Pian harus belajar bagaimana caranya menenangkan hati laki pian. Sosok perempuan yang seperti apa yang bisa menenangkan hati laki itu pian harus belajar ilmunya. Ciri wanita solehah itu bila lakinya cangang lawan inya lakinya bahagia. Nah silahkan pian cek diri pian masing-masing takuni laki pian abahnya pian nih bila mencangangi wan ulun pian bahagia kakada kah aku jalaki sebujarnya umanya bila cangangi kau tuh aku berdahulu baca Allahu la ilaha illallah qayyum berarti pelihatan laki hantu wara. Berarti pian harus berproses harus berubah kayak apa caranya pian kayak Hawa yang menenangkan hati Nabi Adam. Nah, itu lah nih bulik-bulik sini nah takoni laki masing-masing pian abahnya sanangkah hati melihat ulun nih kada sananga kada melihat ulun nih itu mun laki itu melihat dasar himong nah tuh solehah benar binian tuh pokoknya laki ini jauh satu mat wan bini mbahnya tuh menggandang di mana pian anu ulun anu kegandangan wan pian mbah bini ada mah himong bener nya itu solehah berarti binian tuh. Nah asar kah bunyi jam ayah sakit lagi ampeh nah taros. Lanjut kah nah apa nang lanjut. Lanjut tak abang nang lanjut. Lanjut bahasa Indonesia taros. Lanjut bahasa kita. Asalnya hintalo bejarang hintalo bedadar. Itu lanjut ngarannya ya Allah. Mana kisahnya tadi Nabi Adam cangang tenang hati nih wa madda yadahu laha pas sudah cangang nih cilai rasa nyaman kalau lah mencangangi kada mau Nabi Adam berenai dah mau no cuma ulurakan tangan hendak njabai wan Hawa. Nah ini tabiat asli lalakian
lakian nih jelek kada cukup mencangangi warak mun kada jabai. Ini tabiat lakian ini kata kawa cangang kayak itu ada kawa harus jabai. Nah jadi Nabi Adam nak jabai. Pas Nabi Adam nak jabai kan ada peraturan. Faqalatil malaikatu, malaikat berkuciakan, mah ya Adam, mah ya Adam, stop wahai Adam, stop stop. Malaikat berkuciak, dijadi ya, nah stop tangan, dijadi nak jabai. Faqala, maka Adam berucap, walima, walima ya Nabi Adam. Kada wa anam tak? Walima. bahasa muntainya napa gegang napa gegang laqad khalaqahallahu li, kan Hawa ni diulah gesan aku napa gerang kada boleh dijapai. Aku paham ya Adam Tuhan maulahkan Hawa ni gesan aku napa maka kada boleh dijapai. Ujar malaikat faqalatil malaikatu hatta tuaddiya mahroha, boleh pian menjapai, boleh pian hendak macam-macam, bayar jujuran dulu, maharnya tunaikan, kawini dulu, nikahi dulu, hanya boleh dijapai. Ngaran Nabi Adam hendak wa ma mahruha, apa jujurannya? Ujar malaikat tusalli ala Muhammadin salasa marrat, pian Nabi Adam cukup basalawat lawan Nabi Muhammad 3 kali. Wa fi riwayatin 20 marrah, 20 kali. Jadi ada riwayat 3 kali, ada riwayat 20 kali Nabi Adam bersolawat kepada Nabi kita Muhammad. Artinya apa di sini? Orangnya jauh lagi hanyar lahir, ngarannya sudah jadi jujuran perkawinan Nabi Adam dan Siti Hawa. Hebatnya Nabi kita Muhammad. Halal Nabi Adam, cuma ngaran di surga cilai. Di surga tuh kada mau batianan. Udah mau. Di surga tuh batianan kada, bakameh kada, bahira kada. Tapi Allah bener cuma palohnya orang surga bau minyak harum, bau minyak wangi. Kada nang paloh di dunia gini macam-macam campurannya. Ada nang bau itik bejarang, ada nang ayam bejarang, orang kalau bau jinahong aja. Macam-macam Tapi di surga makin tapaloh makin harum. Nah minusnya di surga kayak apapun berhubungan badan di surga tetap kada mau batianan tetap. Tapi Allah kan sudah mengulahkan kisah Nabi Adam ini dicipta pacang kaina maisi bumi. Makanya ada kalau dalam surah Al-Baqarah wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ujar Allah bepandirwan malaikat, malaikat, aku hendak maulah khalifahku di muka bumi. Khalifah aku kuulah di muka bumi. Malaikat waktu itu menjawab, ujar malaikat, apa tak ayatnya, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Apakah pian ya Allah hendak maulah khalifah yang gawiannya baru rusak di muka bumi dan menumpahkan darah? Apa itu nah hendapian ulah ya Allah? Bahasa kasarnya malaikat ini protes lawan Allah. Kenapa malaikat protes jar? Karena sebelum muka bumi ini dihuni oleh manusia sudah ada penghuninya. Planet kita ini kan kata surya itu ada 9. Dari Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Nah, nang 9 ini nang ada kehidupan cuma di planet nomor 3, Bumi. Sisanya tidak ada kehidupan. Di bumi ini ternyata sebelum manusia ada sudah ada penghuninya. Siapa? Nang gawiannya baru rusak di muka bumi dan ketujuh bakal lahir. Siapa itu? Banul Jan. Sebutannya dalam tafsir Jalalain Banul Jan. Banul Jan itu artinya anak-anak jin. Bubuhan jin itu terdahulu berdiam di muka bumi. Nah makanya kita beradab-adab lawan orang tua. Jin itu tatuha pada kita. Jadi jangan pina baca cakah pian. Hendak bakameh di padang taga. Betabi orang tuha bahare. Betabi itu artinya apa? Minta izin. Udah tuh nama-nama makhluk nabi nak ada kelihatan mau ada bejauh. Aku hendak bakameh. WC jauh napa sini nayor.
Nah betabe jadinya mun ada pandir kita tanya berjauhan cor kita bakame kada bapak mun sing kami aja ya nam bulik bangkak pak kacaknya situ nacak jaka bangkak wara cile ini lawan sasakitnya jaka bangkak wara hakun naik juga ini mana bangkak mana sakit pak kami kada kawa dikacak orang halus jarurang itu bubuhan Banul Jan gawirnya baru rusak di muka bumi dan ketujuh bakal lahir menumpahkan darah makanya malaikat protes siapa lagi nampian hendak diolah jar Allah qala inni a'lamu ma la ta'lamun aku malaikat lebih tahu apa nang kalian kada tahu aku lebih tahu maksudku maulah Adam pacang kuturunkan kamu ke bumi aku lebih tahu apa yang kuinginkan salah satu yang diinginkan Allah Adam harus diturunkan ke bumi demi apa? Mewujudkan lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, akhirnya prosesnya adalah panjang prosesnya. Jar Tuhan Adam, Hawa jangan maraki pohon terlarang. Ada di surga tuh ngarannya syajaratul khuldi, pohon keabadian. Da boleh diparaki ya Tuhan. Dapatnya bisikan iblis masuk. Set. Hawa membawa Adam kita baparakan ke situ. Aku penasaran pohon itu apa gerang jadi Tuhan melarang. Nah ini binian yang menyesatakan laki ini ya ini. Kadang-kadang laki ini kuat iman bini namulah mau bisa nang itu. Kita yang belum lagi ke sana tuh cobaan pang ke situ pas takang juga tengah jalan. Nah Nabi Adam mau empate, mau empate. Akhirnya gara-gara taparak ke situ, singkat cerita karena melanggar peraturan diusirlah dari sorga harus kayak itu prosesnya kenapa mun kada ka itu Tuhan kada kawan nurunakan ke bumi harus ada aturan karena ini melanggar maka diturunkan nah ya nang Adam nih pakaian sorga dipaculi Tuhan jadi sebujurnya kita nih barataan aslinya orang sorga orang sorga maka berarti sorga itu kampung kelahiran kita asal sebujurnya karena kita harus bulik ke sana pulang di sini kita merantau aja makanya jar Nabi kun fid dunya ka'annaka gharib jadilah engkau di muka bumi ini seperti orang asing awabiru sabil atau orang yang sedang berada di perantauan bumi ini bukan tempat tinggal kita hanya tempat persinggahan sementara kamana kita pacang bulik kasor surga dan masuk surga berataan. Nah, akhirnya Nabi Adam diturunkan. Maka cilai jaga turun ini beimbai bersamaan. Kada apa-apa. Ini turun dipisah. Hawa diturunkan di Jazirah Arab, Adam diturunkan di seputaran Sri Lanka, India, Kolombo, seputaran situ. Seputaran India pokoknya. Makanya lihat ya, orang India tuh habuk-habuk awaknya. Coklat-coklat. Kenapa? Aslinya arti Adam itu artinya kayak abu-abu kecoklatan makanya orang India tuh awak asli warna kulit Nabi Adam coklat-coklat orangnya nah lain Hawa tak putih awak makanya turunnya di Arab lalu orang Arab putih-putih barasih bagus-bagus biasanya tak nah sapaleh Jepang juga deh juga nang antakana nang hirang lalo hirang lutong juga kita nah akhirnya kan sama-sama mencari deh bagaimana Nabi Adam menutupi aurat cacarian apa nangkawa gesan menutupi aurat Hawa kayak itu juga Hawa berjalan mencari Adam berjalan mencari Hawa proses kehidupan diawali oleh mereka makanya kadang kita nang mencari bini kadang bini nang mencari kita kadang wah ini banyak biniannya pang nang bertawar kadang-kadang bertulisan di Facebook ulun ada dikirim ibuhannya di grup nini umur 60 jadi beselfie di Facebook aku janda aja siapa yang serius silahkan hubungi ke nomor ini hanya ulun dikirim itu ada di grup ada ibuhan yang ngirim aku berada di Kalsel jar umurnya 60-an siapa yang serius kesini jar lah kowe ada kain yang serius ya Allah nah itu ngarannya Hawa mencari Adam nah ada juga Adam mencari mencari Hawa akhirnya karena tatamuan nah pas sudah tatamuan tuh di mana tatamuannya di Jabal Rahmah bukit kasih sayang di Padang Arafah
Itu saksi pertemuan Nabi Adam dan Hawa. Bapagut, baragap, melepas kangen bersama. Baru di sini karena akan terjadi proses keberadaan manusia. Lahirlah jar Siti Hawa tuh baranak 20 kali. Setiap kali baranak Siti Hawa kambar pangantin anaknya. Ini nah awal-awal mengadakan manusia 20 kali baranak berarti berapa kong anak? 40. Dari 40 nih bisi cucu, bisi buyut, bisi intah, bisi cicit, bisi cuwit, bisi gamit. Sampai kemana-mana. Ini barataan nih. Anak cucu Nabi Adam dan Siti Hawa. Nih sabarataan nih. Nah jalurnya ke atas saja lagi lain datunya. Ada nang ke atas kena lewat orang Arab. Ada nang ke atas lewat orang India. Ada orang Jepang. Ada orang mana. Ada kita nih lewat orang Cina sa kok. Nah, bisa jadi mata kita nih kan sipit-sipit. Hidung handap-handap kita nih. Bisa jadi nah kayak itu tuh. Nah, semuaan anak cucu Nabi Adam. Nah, nang kita garis bawahi dari kisah tadi nah Pak. Nabi Muhammad di dasar liwar haratnya. Sebelum orangnya datang, ngarannya di surga ada. Bahkan Nabi Adam itu dimaafkan Tuhan kekhilafannya memaraki syajaratul khuldi karena membawa ngaran Nabi Muhammad. Allahumma bihurmati hadzal waladi irham hadzal walida. Ujar Nabi Adam. Berkat ini anak-anak ulun nangarannya Muhammad, maka ampunilah ulun, berilah rahmat kepada ulun. Ujar Nabi Adam. Hanyar diberi rahmat, hanyar diterima taubat Nabi Adam. Kayak itu prosesnya cilek. Artinya Nabi Adam itu dapat keberkahan daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terakhir ulun ingin menyampaikan sebelum ulun tutup ceramah ini. Tadi Nabi Adam dapat keberkahan Nabi Muhammad. Setelah Nabi Adam berada di muka bumi, ternyata Nabi Adam napa? Sidin dilajari Tuhan berusaha cilai. Dilajari berusaha. Apa aja tangan Sidin ini timbul cekatan bisa begegawi macam-macam. Tapi Nabi Adam langsung dilajari Tuhan. Dam, dunia itu mun ikam sasah makin uyuh. Supaya ikam kada lapah, jangan tapi disasah. Biarkan dunia nang menyasahi ikam. Ini orang hendak disasahi dunia harus paham. Ainul akwannya, indung alam semesta ini, asli bentuknya, itu adalah Nabi kita Muhammad SAW. Kuncinya tuh ada pada Nabi Muhammad. Nah lalu Nabi Adam ini Sidin diajarkan doa oleh Allah. Mungkin ini oleh-oleh dari ulun. Pertama tadi oleh-olehnya duit pipikat. Yang kedua oleh-olehnya doa supaya dunia menyasahi pian. Nah doa ini dibaca oleh Nabi Adam. Dam ya Tuhan, baca damai doa ini nah. Karena dunia nyasahi ikam. Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'zirati wa ta'lamu hajati fa'a'tini su'li wa ta'lamu ma fi nafsi faghfir li dzambi. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan sadiqan hatta a'lama annahu lan yusibani illa ma katabtahu alayya warridha bima qasamtahu li ya dzal jalali wal ikram. Nah itu doanya. Ulun jadi wani nyampaikan ini karena pasti pian kada hafal. Makanya ulun sampaikan karena pian pasti kada hafal doa ini dan ulun kada hakon nulisakan. Amunnya datangi ulun ka rumah, ayo wae ulun tulisakan bagamatan, bawa lakatan ka rumah to kan, bawa jarum kayak nah. Itu doa dibaca Nabi Adam. Subhanallah, usaha Nabi Adam tuh dikit aja, tapi dunia basarah lawan sidin. Dunia menyerah lawan sidin. Nah itu penting supaya kita napa? Mun dunia itu basarah lawan kita, nyaman kita beribadat, nyaman hendak ke majelis, nyaman hendak menyumbang, nyaman segala macam. Apalagi akhir zaman ini perlu yang namanya duit banyak. Tapi duit banyak yang halal, yang berberkat, nang nyaman didapat. Kayak itu tah. Jadi kita belajar dari keberkahan Nabi Muhammad. Insya Allah melewati duit pipikat tadi ada berkah Nabi sudah. Tambah doa Nabi Adam. Insya Allah duit nyaman aja beparak. Nah dinto telah ini sedikit daripada uraian hikmah tentang peringatan maulid pada hari ini.
pada intinya mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan kawa difaham dan ada manfaat serta barokahnya. Mudah-mudahan Allah memberikan kita sabarataan panjang umur, sehat walafiat, qabul segala hajat, hidup beberkat, anak cucu kita salihin salihat, sabarataan selamat dunia, selamat akhirat. Amin Allahumma amin.